Bella a tutti ragazzi, benvenuti sul canale, continuiamo con CapEd e andiamo finalmente a finire il primo livello, ce la faremo? No, però se parti così domenico tu devi essere convinto di farcela, ce la faremo! E' un video tipo quelli che guardano la telecamera e il video, e poi ci ridono mentre noi moriamo male Eh certo, ci rideranno sicuramente dietro Occhio! Mamma mia, ero io, non mi ero accorto di essere rimasto di dietro Però in barba a tutto quanto gli faremo vedere che in realtà siamo anche bravi e a sto giro lo finiremo al primo colpo, senza neanche perdere una mezza fottuta vita Per ora stiamo andando vaffanculo bene Occhio! Abbiamo parlato Salta! Ok Aspetta! Aspetta! Una vita Versa più Occhio eh Hai sbagliato tasto, hai sbagliato, porca miseria Sono morto E salvami! Ce la potevi fa, ce la potevi fa Vai vai vai, finiscilo, finiscilo Finiscilo, ma salta no! Ma non hai visto che c'era colui che camminava e stava che di cacchio su? Non hai mai mai, non hai mai mai Eri quasi arrivato a un cazzo di pina Va bene, non mi importa Dai, impegno eh Morite male Morite tutti quanti dove te mori male Morite, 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 morite Ma i tuoi proietti ti vanno sempre a colpire Oh, è quel fungo di merda rossa che dobbiamo uccidere È pericolosissimo Ma salta! E mi ha saltato Occhio Scusa, è così po' che noi spariamo e muoiono Ma chi? È così po' che spariamo Eh sì che muoiono No Questo qua è blu, no? Eh, lo so Occhio Mamma mia Ah, cazzo Quel fungo lì è È fetentissimo Ma da solo è impossibile Ma da solo non devi stare a guardare troppi cacchi Secondo me ce lo puoi anche fare No, ok Eh no, vabbè Eri troppo in alto Che palle Io non l'ho fatto a posto Stavo saltando e arrivato Eh, lo so, lo so Bisogna fare più attenzione ragazzi Questo gioco qua purtroppo è così Come potete vedere Già dai primi gameplay C'è un rischio di bestemmia Però In questo momento Io sono abbastanza tranquillo Salta! Ho preso tutti e due Nonostante io abbia visto che Ha sparato Oh, quel fungo lì Dobbiamo eliminarlo Mamma mia Che culo Occhio Che culo Tre volte qua Non due Tre volte Che culo No Perché non lo prendo io? Eh perché Non l'hai schiacciato bene Ma io Mamma mia Al momento io non ci arrivo Ok Vieni Se mi stai vicino Quando quelli lì Vengono giù Io me li faccio fuori Tranquillamente Salta in là Salta in là Perfetto No Ho sbagliato Io ho sbagliato Cazzarola Ho schiacciato due volte Il salto Invece di schiacciare X Ma non è difficile Quel pezzo Non so Siamo noi che siamo dei pezzi di fango Uccidi subito il fungo Aspetta Vai vai Il fungo Il fungo Il fungo Che spara Ok Perfetto Adesso stiamo cominciando ad avere Occhio dietro Mamma mia Che culo Siamo cominciando ad avere Un po' una quadra generale Di tutti i nemici dove sono E di quali siano i più pericolosi Quindi poco per volta Con calma e per piacere Ce la faremo Però le più pericolosi Sono quei funghi di merda Sono E quelli che cadono dall'alto No no Ma le inteso Come le ghiande Le ghiande che cadono dall'alto Sono infami Però io con questo sparo Occhio Mamma mia Ma che culo Che hai avuto ragazzo Che è successo Non te sei neanche accorto No Ti ho visto solo una cosa Che esplosa Ti è esploso Il Il seme Di quell'affare là Addosso Ma tu eri talmente Eri comunque vicino Ma non ti ha fatto nulla No ma dai Stai perdendo vite Come un pollo Cazzarola Eh vabbè Avevamo un sacco di vite Cacchio Dove vi ucciderla Era finito il livello Dobbiamo uccidere Quella caldaia di merda Si può dire la parola caldaia Si Si Ma perfetto Dai vieni avanti Dai forza Si Ma ricordo Dai vieni Ok Vabbè però Ma perché tu non hai neanche capito chi sei Sei quello blu Lo sai Si Ah ok Mi sembrava di no Stami vicino Hai occhio Mamma mia si sta riprendendo quello Ci diamo il fungazzo Ok vieni dai vieni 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 Perfetto Occhio qua Non cadere Sei morto? No Dai vieni va Ok Mamma mia Allora qua con che X devi fa Mi confondo Perché se no Ti gioco sempre all'Xbox Si ho capito E' quello in alto Domenico E' sempre il tasto in alto Devi fa Stavo continuando a perdere qua Porca miseria Dai Schiaccialo Due volte Dai vai avanti Vai avanti Mo se cadi lì non ti salvo E vado avanti Va bene Tasto basso e tasto alto Il tasto basso per saltare Il tasto alto per fare quella mossa E' difficile E vaffanculo sto fungo de merda Che non riusciamo a ucciderlo mai Prima del dovuto Eh va a cagare Perché non muore Ma perché quel pezzo di merda Non muore Ok Ma cosa ho fatto Ma non volevo fare quello Non volevo fare una mossa speciale Ma porco il demonio E va a cagare Pure lassù Ma non puoi bestemmiare Non puoi Non si può No Non si può Di per dindirindina Tipo Vaffancuore Che serendina Che questa volta glielo ho fatto Ho detto vaffancuore Dai hai ancora tre vite Hai ancora tre vite Dai Davvero? Sì Adesso ne hai due Sei contento? Davvero? Ok Occhio a quello Ti ho salvato Ma te l'ho salvato Il culo Questo giro Non te l'ho salvato Il culo Dai Provaci Ok Ok Bravo Bravo Bianda Si è ricordato Non si sa come Ma ti sei ricordato Funghi del merda Funghi del merda Uccidiamo questi che ci ammazzano sempre Vai Perfetto Vai tranquillo Vai No Uccidiamo sta roba Uccidiamo sta roba Non ho visto Che eri morto Cacchio Scusami Cosa che dobbiamo fare Ce l'abbiamo fatto Dai Forza Dai Dai che ce la facciamo Dai Cacchio Sono arrivati così Fino alla fine Che cosa fai? Più avanti no? Non piangere Fai l'uomo Ma io Non vi amo Fai l'uomo Dai vieni Ma la fine Scusami Andiamo a mangiare Sushi Ma Ho confidato Che non abbia La macchina Ma andiamo Conto Zio Dai muovi Non di che volate Vabbè Più a pistola Dai Non saprà Dai forza No mamma mia M'hai salvato No Eh io non ti ho salvato Invece Ci ho provato A salvarte Benissimo Guarda che dopo un po' Che impari a Porca Puzzola No Sì Aspetta Ammazza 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 Occhio Mamma mia Che culo De merda Che c'hai Tutte le volte Affasto Pezzo E non ce l'ho fatta Non ce l'ho fatta Dai ce la puoi fare Non dico niente Su quello che volevo dire Ci provo Oh Dai che ancora No No Sono due dovevo fare il coso Guarda dove ero Dai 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 grinta che ce la facciamo Dai che ce la facciamo Dai impegnati Tu dovresti avere i riflessi Più figa E io no E devi imparare la memoria Sto gioco Dai Ci sono dei bambini Che l'hanno strafinito Come se niente fosse Impara a memoria Tutte le mosse Tutti i movimenti Che fanno i nemici Devi studiare Ma io non c'ho Non c'ho voglia di studiare Devi studiare lo stesso Guarda io a seguire te Come un pirra Sono morto Moriamo va No Io vado avanti Uccida uccida Varca puttina Sei morto Vaffanculo va Ti ho detto Tu a morì Dai vai Mi raccomando Forza Avanti Avanti Aspetta Adesso uccidiamo Questo Perfetto Perfetto Uccidiamo Il tulipano De merda Ok perfetto Allora Hai quelli Che sono giardinieri Che non Tappatevi le orecchie Dai ma cosa stai dicendo Viamanti Mi cagate Giardinieri Guarda Siamo arrivati qua Senza perdere una vita Vedi che Se ti impegni Si ma vedi che Se ti impegni Ce la facciamo Vaffanculo Guarda Adesso perdo Come un cretino Ma vaffanculo Fare sta roba Da dementi Ma Cosa cazzo Ci voleva No lo so Io Occhio Occhio Perfetto Ho fatto dei miracoli Ho fatto credo In questo momento Io sparo sopra Salvami Ehi Grande Ti salvo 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 Occhio Bravissimo Mamma mia Cosa abbiamo fatto Adesso occhio Adesso occhio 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 Aspetta Dovevi farlo Aspettami No Vai Vai No Dai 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 Che ce la facciamo Cacchio Dai Che ce la facciamo In sto video A finirlo Dai Dai Impendi Impendi sto band Prima che cominci tutto Dai che ce la possiamo fare Mamma mia Avevamo fatto i miracoli Io avevo perso tutte quelle vite Come un pirla Ed ero riuscito a fare Tutto bene Poi subito dopo Dai guarda che ci dà soddisfazione In sto gioco Quando cominci a vincere Quando riesci a finire un livello E dici Cazzo me lo sono sudato Ma vaffanculo E ce l'ho fatta Porca E quanto c'è Occhio dietro Mamma mia T'ho salvato Vai Io ho perso di nuovo una vita Fa sta roba Ma perché Non è così difficile Fa sta roba Ma come ha fatto A spararci Porca miseria Ho sparato Sparando Sì ma l'avevamo Praticamente ucciso Occhio sopra Ma però non puoi perdere Ste vite così Dai Avevi ancora un sacco di vite Avevi te Porca Senta No Dai Ultimo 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 tentativo del giorno Ragazzi Provaci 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 E così che si fa E così che si fa Cazzo E così che si fa Dai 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 Non perdere Occhio Vai Occhio Mamma mia Bravo Spara perché c'è quello lì blu Vai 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 Che l'hai preso Perfetto Occhio Occhio Bravissimo Bravissimo Spara quello Con un pezzo di fango Vai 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 cacchio Ci voleva tanto Grande Te l'ho detto che ce la facevamo Io sono morto Ma vabbè Ci avevamo fatto lo stesso Guarda che roba Oh Abilità 2 Voto B Nuovo record Finalmente Ragazzi ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao